Ko dek kau, kalau dibanda dek kau nyo mah, apolah salahnyo dek kau, kecuali kalau dibanda Kak Ariang kai den iyo lah salah. Iya. Abang makan. Cantik kali lah suara ai, bisa ai ikut audisi-audisi. Audisi. Alah, Pipa sayang sakali, drama mantap. Panen, panen, hari ini aku panen. Banyaklah duitku, ya. Wih, ada sarang tawon. Mau dibuang pakai apa, ya? Oh, pakai kayu. Kalau ada makanan di meja, mejanya abang makan. Cantik kali lah suara ai, bisa ai ikut audisi-audisi. Audisi apa lah namanya itu? Audisi konser-konser tu. Ros, Ros. Kalau ai nanti sampai Jakarta tu, jumpa sama juri yang ganteng-ganteng tu. Makin kerumut-kerumut, kerumut pula ai nanti. Oh, aduh. Apa nih? Hei! Hei! Mampus lo ai. Hei! Hari ini aku panen. Aku lagi. Hei, you kuda lumping. Bisa tak you kerja baik-baik sikit? Oi, nantilah kita bahas masalah virus corona itu, Kak. Aku lagi panen loh. Ih, apalah kau ni? Siapa pula yang bahas-bahas virus corona? Ai rasa you orang budek ke? Eh, iya loh, Kak. Semalam Kakak tahu kan, selangkangan aku, Kak, gatel-gatel kali, Kak. Gini loh aku semalam, Kak. Ih. Apalah yang cakap sama ai? Ni jorok kali, apa you nggak malu cakap-cakap selangkangan you sama ai? Apalah kau ni, baik-baik lah kau ngomong dikit. Tadi kau bilang aku virus corona, sekarang kau bilang aku daki dajal. Mau ku hantam kepala kau sampai pecah. Gak jelas kau. Ih, sudahlah. Lama-lama pusing ai dekat you. Hoi, apa lagi? Aduh. Oh. Bilang aja kau mau mencuri panen aku, kan? Sakik kali lah bibir ai. Niat ai minta arisan, tapi jumpa pula sama orang gila tu. Ih, ada si Ros cupang, ih, takutlah Tipa, nanti diisap-isap dia badan Tipa, nanti takutlah Tipa. Eh, sembunyilah Tipa dulu. Ai! Hei, baling-baling bambu. Lah, lah, lah. Tipa sayang sakali. Drama mantap. Anak Upin, lembab tujuh dimensi. Sakit kali mulut ai. Maafin Tipa ya, Kak Ros. Tipa nggak sengaja, Kak Ros. No, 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 no. You sudah lempar ai. Ai harus beri you pelajaran. Ampun, Kak Ros. Sini you. Ai harus kasih you pelajaran. Dapat you kan? Ampun, Kak Ros. Maafin Tipa, Kak Ros. Jangan isap ubun-ubun Tipa, Kak Ros. Apa you cakap ni? Tak guna lah you sekolah tinggi-tinggi kalau you masih bandel. Ai tak suka macam tu. Sekarang you mau ai gampa? Kalau tak, you harus janji sama ai tak nakal-nakal lagi. Mau Tipa kena azab Allah, ha? Nggak mau, Kak Ros. Tipa nggak mau kena azab Allah, Kak Ros. Kalau nakal-nakal macam tu, kena azab sama Allah nanti. Enggak, Kak Ros, Tipa nggak mau, Kak Ros, Tipa nggak mau kena azab Allah. Tipa janji Tipa nggak nakal-nakal lagi ya, Kak Ros. Terus Tipa juga janji Tipa patuh sama orang tua, Kak Ros. Ha, betul, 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 betul. Ai suka macam tu. Nah, sekarang Tipa pulang sekolah. Langsung pulang. Jangan nakal-nakal lagi ya. Ya, Kak Ros, Tipa balik pulang dulu ya, Kak Ros. Pulang, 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 pulang sana. Hati-hati yu di jalan. Ya, Kak Ros. Aduh, ada aja lah macam-macam perangai anak ni sekarang. Kecik-kecik dah pandai ngelawan orang tua. Pusing pula awak dinyo. Oi, Kuyang, kemana kau? Ih, apalah kapera ini? Ya, kau panggil-panggil Tipa kuyang pula. Bukan terbang layang, bego, tapi kuyang. Iya, iya, kapera. Salah kapera aja lah. Pusing Tipa lama-lama ngomong sama kapera, Tipa mau pulang dulu. Hei, hei, sinilah kau dulu. Apa, Kapera? Duduk sama Kapera sini. Ayo, ayo. Ada dongeng lucu buat kau. Ayo. Ayo cepat sini. Apakah? Ih, tahu kau nggak? Banyak kali aku panen hari ini. Nanti aku kasih kau sikit ya. Kaya lah aku. Ih, apalah kapera ini ya? Tadi kata kakak ceritain dongeng. Terus kakak bilang-bilang panen kakak dari kemarin pun Tipa juga lah taunya kalau kakak panen, kok kakak bilang pula sekarang panen-panen lagi sama Tipa. Apa kata kau? Si Ros jelek-jelekin aku? Mana lah Tipa ngomong si Ros jelek-jelekin kakak? Kurang ajar kali mulut kau ya, Ros. Ketemu kau nanti, kuinjak-injak batang leher kau. Eh, apalah Kapera ni ya? Mana ada Kak Ros ngomong kayak gitu, Kapera. Jangan jahat-jahat sama orang, Kapera. Tadi kata Kak Ros sama Tipa, kita nggak boleh melawan orang jahat tuh sama jahat lagi. Nanti marah Allah, Kapera. Apa? Dia bilang saya janda busuk? Eh, mana ada Tipa ngomong kayak gitu? Ih, aneh lah Kapera ni lah. Hai makhluk-makhluk halus peliharaanku. Malam ini kalian tidak bisa dandan seperti banci-banci mangkal. Karena negara kita sedang diserang negara api yang beratasnamakan oleh Ros Cupang. Balas dendamlah kepada dia, karena Ibunda Ratu sedang dicemoohi oleh dia. Jangan pintas dulu lah, ai. Biar orang tu nggak bisa kabur paras ai nagih uang arisan. Minjamnyo cepet kali bibir orang tu. Bayarnyo malas kali. Bosan awak. Eh, akau, Ros, apo dek kau? Apa yang wak buat dalam semak tu? Yu berak ko? Ih, yu jorok kali jadi orang. Ih. Iyo, yo baa dek kau lah tasasak den kayia di tangah sawah ko dek kau tu, kayia se den di siko dek kau. Kalau i banda dek kau nyo mah, apo lo salahnyo dek kau, kecuali kalau di banda kariang kai den iyo lah salah dek kau. Udahlah, ai nak minta arisan kampung sebelah dulu. Ih. Woi, kama ko Pera? Basigagih bana ko nampak di den bajalan bantuak pakai nas ko nampak di den, ha, kama kau? Makasih ya informasinya ya, Bundo. Ke arah situ ya si Ros jalannya. Awas kau ya, Ros, kuinjak batang leher kau. Eh, bilo den magiah informasi ai den agiah kanyo yo. Ndak ado den mangecek-ngecek informasi dari tadi doh. Eh, antahlah, pusiang den mancari paja mah. Hei, Ros! Sini kau! Ih, apalah budak gila ni? Apalah budak gila ni? Hei, sini kau. Apa ni? Hebat kali ya, kau bilang aku janda busuk. Ih, apalah lah awak cakap ni. Eh, ngapain lah budak gila ni? Siapa pula yang cakap awak gila? Eh, apa yang nggak ada? Apa yang kau bilang sama Bundo? Sama Latifah? Tak ada, tak ada. Ih, kau, kau. Panen. Lanjut. Eh, kau, kau. Ih. Ih. Apa lah Kak Vera ni ya? Kak Vera bilang tadi dongeng, terus Kak Tipa bilang, oh, Kak, Kak. Roll action. Roll action. Ahai! Kamera roll action. Ahai!